Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna min ibadillahi ibadan yaghabituhumul anbiya'u wasyuhada'u. Qila, man hum ya Rasulullah, la'allana nuhibbuhum. Qala, hum qaumun tahabbu binurillahi min ghairi amwalin wa ansabin. Wujuhuhum nurun wa hum ala manabira min nurin. La yakhafuna idza khafan nas wa la yahzanuna idza hazinan nas. Sadaqallahul azim. Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang ulun muliakan alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, yang ulun muliakan bapak-bapak, saudara-saudara rombongan Maulid Al-Habsyi, yang ulun hormati tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian rahimakumullah. Marilah kita selalu memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, karunia, serta hidayahnya, kita bersama-sama berkumpul di tempat yang mulia ini. Yang pertama yaitu adalah maulidan, pembacaan salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Langsung kita haulan seorang ulama besar Kalimantan Selatan, yaitu adalah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, atau kita gelar biasanya menyambat Datu Kalampayan. Mudah-mudahan dengan apa yang kita laksanakan ini, kita sabarataan selalu mendapat rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan segala hajat kita barataan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada para keluarganya, para sahabatnya, serta kaum muslimin dan muslimat ila yaumil akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian rahimakumullah, seingat ulun mulai lagi ulun kakanak. Biasanya apabila kita ada saruanan rajin ka rumah, lalu ada urang minta bacakan baca manakib wan tuan guru. Kebiasaan kita di Kalimantan Selatan dan ulun di Kalimantan Tengah mulai lagi kakanak, bila baca manakib itu, amun kada Wali Saman, Syekh Abdul Qadir. Kaitu biasanya. Padahal wali itu banyak. Nah, pertanyaannya kanapa aur bedua ngintu, ha? Kan kaitu. Wali Saman, Syekh Abdul Qadir. Bila kada Syekh Abdul Qadir, Wali Saman. Karena kanapa? Wasilahnya. Ini rintitan jalannya. Kenapa maka ada Wali Saman, kenapa maka ada Syekh Abdul Qadir Jailani, padahal nang tadahulu-tadahulu banyak, Abdullah bin Mubarak termasuk seorang tabi'in, Imam Junaid Al-Baghdadi, pokoknya kada hitungan ulama-ulama besar. Tapi kenapa maka kada mereka nang dikisahkan? Karena wasilahnya adalah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari nang kita hauli ini adalah murid Wali Saman radhiyallahu an. Imbah itu pulang, Wali Saman ini baguru lawan Syekh Abdul Qadir di alam khalwat, lain di alam nyata ni lah. Di alam khalwat, karena lebih ratusan tahun antara Syekh Abdul Qadir wan Wali Saman. Itu jauh bedanya. Apa, Syekh Abdul Qadir itu tahun 400-an sidin dilahirkan, sedangkan Wali Saman ini kan tadi 200 tahun aja sebelum ini. Jadi jauh. Kalau urang mamadahkan Wali Saman itu mustahil baguru wan Syekh Abdul Qadir, bujur ai. Di mana? Di alam nyata. Umurnya ja, tahunnya lahir ja jauh berbeda. Tapi ini adalah di alam khalwat. Nah, kemudian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ini salah satu versi menyatakan, kanapa sidin dapat gelar Al-Banjari? Kita kan biasanya apa hujungnya Al-Banjari, jaka urang Pasar Panas sini, napa ngarannya ulamanya berarti Al-Pasar Panasi, kan kaya itu. Berarti kalau kita maambil anunya itu berarti adalah sidin itu urang Banjar. Lihati gambar sidin. Kira-kira ada lihat potongan kan gambar sidin itu dapatnya di Belanda itu. Itu disimpan oleh orang Belanda. Asalnya gambar sidin tu kadada di Indonesia nah. Karena sidin itu salah seorang daripada ulama nang mamusuhi Belanda, nang melawan daripada penjajah Belanda, itu dicari gambarnya sampai-sampai di bahasa kita disimpan, dibawa ke negara Belanda. Karena kaini pian lah, para aulia Allah Ta'ala itu jaka bahasa kita tu sudah nah ada bagian-bagiannya. Ikam ka sini lah, ikam ka sini, ikam maatur nang di sini. Makanya coba kita lihat, Syekh Abdurrahman Sidik itu urang Banjar. Kanapa maka taka Sumatera sana? Itu pengarang kitab Amal Ma'rifat itu. Karena itu perintah. Kamana ketentuan daripada syekh mereka, mursyid mereka, nah, ke sana, ke sana, ke sana. Jadi mereka menyampaikan agama. Tentang ikhtilaf, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu, yaitu adalah sidin seorang daripada keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi disembunyikan. Karena pada zaman itu, jaka bahasa kita, makin keturunan Rasulullah, makinnya cari Belanda. Dan ada sejarah menyatakan sungai nang di mana sebelum Martapura, nang belingkung-lingkung itu. Nang kita mulai pinggir jalan ini kan kelihatan. Nah, itu Astambul, Astambul. Nah, kan sungainya lihat ya. Nah, belingkung-lingkung itu. Itu bekas tungkat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu. Itu bekas disasah Belanda. Bukah sidin, bukahnya nah, di Ang Liok kaina. Nah, lalu bahari kisahnya urang banyak, apa, ada bagaduh hadangan. Lalu bakas sidin bukah disasah, napa ngarannya, disasah nang Belanda ni tadi, lalu bakas tungkat sidin ni iringi urang. Lalu dijalani ulih hadangan sampai wahini jadi sungai. Nah, itu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu. Kanapa dapat gelar Al-Banjari pulang? Itu waktu itu kan setelah sidin baguru lawan Syekh, apa, Wali Saman radhiyallahu an, yaitu adalah Muhammad bin Abdul Karim, Wali Saman. Sidin itu di Makkah itu sebelum sidin bulik, itu diundang oleh para ulama. Ada satu masalah nang kada kawa ditetapkan. Ulama itu pimpinannya pada waktu itu adalah, apa ngarannya, urang daerah daripada, kalau kada salah lah, di Timur Tengah, daerah Uman. Maka di, apa, dikumpulkan para ulama pada waktu itu, dipertanyakan ini masalah. Kayapa kira-kira? Jalan keluarnya hukum ini kayapa? Maka Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dengan hukum sesuai Quran, sesuai hadis, ijma dan kias, sidin menjawab itu masalah. Maka apa ujar ulama tadi dan guru sidin? Banjari, Banjari. Nah, kaitu kisahnya. Ternyata ada ulun malihat satu sejarah, seorang ulama di Mekah batakun, Pas batamu lawan urang nang naik haji daerah sana, daerah Uman. Ujar sidin umpat batakun lawan ikam, bahasa buhanmu sana, Banjari itu apa? Mereka menjawab, luas. Nah, luas artinya. Artinya luasnya tu kada babatas. Itu artinya luas. Maka berarti pada waktu itu di sidin ini digelar Al-Banjari, ilmu sidin luas. Nah, itu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan dari sidin inilah banyaknya keturunan ulama-ulama besar kita di Kalimantan Selatan, khususnya adalah daerah Banjarmasin, daerah Martapura. Sampai nang hanyar beberapa tahun meninggalkan kita Guru Sekumpul adalah keturunan sidin. Dasar bibitnya harat pian lah. Jadi kita ni sasuai bibit pian. Pian mun handak gaduh hayam ganal-ganal, cari bibitnya bibit bangkok. Anaknya bangkok pulang ta. Bila bibitnya pipit, apalagi hayam kati. Nah, kada pacangan ganal anaknya gitu. Bila inya kati, tetap kati. Bila inya pipit, tetap pipit. Bila bagaduh hayam kati, ngintu pambini wara ai kaharatannya. Dari bibit inilah, daripada orang-orang suci, daripada orang-orang nang mulia, melahirkan daripada orang-orang nang mulia. Ulun membaca daripada sejarah, salah satu ulama besar Kalimantan Selatan nang mangarang kitab ganal dua jilid, satu-satunya adalah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ngarannya Sabilal Muhtadin. Makanya masigit di Banjar tu Sabilal Muhtadin. Ada kita ni hapal wara. Sampai mana? Malalui masigit Sabilal. Hah? Padahal kitab itu di Indonesia ini nang disayangkan hampir hilang. Hampir hilang. Itu kitab, itu kitab fikih dua jilid. Dan ini adalah pengarangnya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, bahasa kita Datu Kalampayan. Ulun rasa wadah kita ni jarang ada urang malajari ngitu. Tapi kalau di negeri lain, Malaysia nang ulun tahu, itu sampai tahun 2000-an tadi ulun mandangar habar, itu di wadah kaya kita kaini banyak dilajarakan urang kitab-kitab. Kitab itu kada kitab bahasa Arab, tapi Arab Malayu. Kanapa tujuan sidin memudahkan? Karena urang bahari, lah, urang bahari itu, amun kita nang wahini tahu pian nang tuha-tuha lah, lagi dahulu sakulah SR itu tu dilajari kada nang tulisan ABC ngini, Arab Malayu. Ulun ingat arwah abah bila dijulungi nang tulisan nang bahasa Indonesia ni di semeja, tapi bila dijulungi nang Arab Malayu bisa membaca. Kanapa sebabnya? Karena jar sidin waktu sakulah bahari kadada dilajari nang bahasa Indonesia ni, dilajari Arab Malayu. Dan sekitar tahun 2010 ulun ada satu kali tetamu, berapa urang dibawaakan sigil, sigil bahari, dan kada tulisannya kapala desa, Pangirak tulisannya. Nah, mun kapala desa masih ulun tatamu kapala desa aja, ngini Pangirak tulisannya. Tulisannya pian sigil, tanah sidin tu handak ambil urang. Urang handak ngakat tanah sidin. Sakalinya biar sidin ngaluarakan sigil, tulisannya Arab Malayu. Arab Malayu bahari ha pulang. Bawa wan kawan ulun, kawan ulun kawa saparuh ja kawa mambaca. Ini napanya aja, manunu ulun diija bacaannya. Jadi jar ulun kaini, kita tulisakan ka tulisan bahasa Indonesia, dan itu kadada bastempel, cuma cap tiga jari. Tanda tangannya Pangerak, penjual, pembeli. Harganya berapa? 150 sen. Ulun rasanya duit sen suah melihat belum? 150 sen. Panjangnya dapa, libarnya dapa. Lucunya urang bahari tabuat di situ itu, kawan tu kada kawa membaca. Tiga buting tungkat ulin tabuat. Tuhuk ulun main baca nang bahasa Arab, napa tulisannya ngintu? Napanya bacaannya ngini? Dijual sabidang tanah panjang seini, lebar seini, dan ampat buting tungkat panjang 4 dapa, tungkat ulin. Tabuat dalam sigil tungkat ulin. Payunya ternyata 1 miliar payunya. Dapat ulun duit upah membaca 50.000, ya. Nah, itu kita kembali, Sabilal Muhtadin itu adalah satu-satunya karangan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Cuma itu sayangnya kita hampir kadada dilajarakan. Karnapa, kanapa pulang? Kanapa maka banyak kada dilajarakan? Karena mangarang sidin kitab ini adalah sidin ni urang bahari. Jadi kada kawa baca kitab ngintu mun kada balajar. Ulun buka kitab ngintu. Balajar ulun sawat balajar, imbah tu buka sisanya. Ya kada paham. Membacanya tu luput. Kadang-kadang pian lah Arab apa nih bahasa Melayunya tu lain bahasa Melayu kita wahini. Model kaya bahasa urang bahari. Lah urang Kalua tu ujar bahari nyambat butul tu pucung. Urang bahari kaitu nyambat butul tu urang Kalua pucung. Jadi mun urang Kalua mangarang kitab urang bahari, maka buatlah banyu dalam pucung. Nang wahini bacaan aja pucung kawa dibuati banyu. Nah, amun kada baguru kan kaitu. Mun kada baguru kada kawa. Maka di situ di bab yang pertama ulun ada tatamu. Jadi ulun takajut pian. Hukum hinai. Hinai tu kada tahu kah pian? Bapacar. Ni bapacar kuku. Ha. Wahini hinai itu kembali datangnya dari India, ngaran hinai, ya nang bila handak kawin nang, nah, baukir-ukir di tangan. Nang kaya urang batato ngintu ha putungan. Bibini biasanya, nah, baukir-ukir, tu hinai ngarannya. Nah, hinai itu pacar. Maka di situ ada kalimatnya, hukumnya kaini di dalam Sabilal, buka dalam Sabilal di bab pertama. Dalam Sabilal itu hukumnya kaini, bagi laki-laki haram hukumnya memakai hinai. Bagi perempuan boleh. Bagi laki-laki kecuali boleh apabila menjadi ubat. Maka di situ ada tulisannya, ubat napanya? Buruk kukuan. Makanya urang bahari loko bila buruk kukuan loko leh, bawa bapacar. Boleh. Nah, bila buruk kukuan pacari, itu memang ada dalam kitab. Dasar ada. Nang bapacar di kuku ngini nang kada bulih. Kita lalakian. Maka kabiasaannya kami di Kalua situ, di mana-mana, bila handak kawin, pasti bapacar lo, Kak. Nah, makanya ada suah paguruan kami mangisahkan, ada nang batakun guru ja. Jadi kami lalakian ni ja, amun kaitu kada bulih lih bapacar. Jar sidin kada bulih, handak kawin pang bulih lah. Jar sidin mun dasar kada bulih kayapa? Biar handak kawin gin tatap ai kada bulih. Wah, ni guru napa maka kaitu? Ai jar sidin, urang kawin tu karena bapacar kah? Biar ikam kada bapacar, jadi kawin lo kah? Pikir ha pian. Nah, jadi kita lalakian itu di dalam napa Sabilal Muhtadin itu, kita tu boleh bapacar di telapak tangan, tapi tiga buting daun pacar nang balikat tiga sini. Nah, ngintu ja lalakian. Nah, amun bibinian bapacar tu silahkan, kada jadi masalah, kecuali bibinian tu jangan bapacar di waktu masih daripada masa idah. Masa idah. Baik itu idah sarak, idah mati laki, atau idah mati laki ditalak atau ditalak suaminya dalam keadaan mengandung. Nah, ngini maka kada bulih. Karena bagi bibini nang balu, nang mati laki, nang mati laki, Oh, bibinian, dah kanang balu sita. Kada usah angkat tangan, kada usah. Bagi bibini nang balu selama masa idah kada boleh bahias-hias. Pakaian biasa aja kaytu nah. Jaka kita di kampung ni lah, babaju daster, bakarudung, biasa-biasa kaytu haja. Ni kadang-kadang hanyar sabulan imbah mati laki, berubah penampilan. Nang parak rumahnya kada pinandu. Rajin kada suah salawar lepis, ni salawar lepis. Jar nang saikung siapa ngitu? Astagfirullah, kada pinandu lah jar, siapa jar nang saikung? Bini arwah, tahu kah? Wah, rajin kada suah kaitu, ngaja kada paham, cari musuh, tahu kan, cari musuh. Ha, lalu jadi fitnah jadinya. Kaitu kisahnya tuh. Makanya harus daripada bapakaian biasa haja bibini selama iddah. Kalau kita lalaki kada baidah lah. Kalau kita lalaki kada ada idahnya. Imbah sarak, hari ini sarak atau hari ini mati bini, isuk kawin, boleh. Langsung dua silakan. Mun payu. Kada apa-apa. Ini kadang-kadang hanyar 3 hari imbah mati bini, babini sidin garunuman. Nang paling banyak garunuman bibinian. Bapa aja babini pulang. Hanyar 3 hari, hanyar imbah maniga hari, babini pulang, kada lalu kaganangan nang mati. Nah, ini zahir. Kalau batinnya kaini, bini tu bila mati, kisah batinnya, bini tu maitihi wan laki dalam kubur tuh. Malihat laki mana sadih, mana bamasak saurang, batatapas saurang, basadia saurang, sadih bini dalam kubur. Ujar nang bini dalam kubur, dahulu aku masakakan, dahulu aku napasakan, dahulu aku nyadiakan, wahini aku kadada lagi, aku kadada lagi, kasiannya lakiku, ya Allah, mudahan inya dapat jodoh. Nah, kaitu sabujurannya. Binian ai. Jangan sarik tu, wajar ngintu. Itulah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ada ulun sakali suah tapakalah pian lah. Ulun tulak ka mana daerah nang Pelaihari, Datu Pamulutan, mana nang wadah piknik tu mana? Di Pagat. Damparan apa? Apanya ngarannya nang ada kubah nang di panangahan tah? Batakan. Jadi ulun ni Datu Pamulutan tulisannya lo lah. Ziarah ulun ka situ. Damati ulun, ulun batakun ha. Nah, ini salahnya ulun. Pemikiran ulun ni datu. Ulun kada kaganangan ada Datu Nuraya, ada Datu Kalampayan, ada apa ngarannya pulang, Datu Sanggul. Tu kan berataan ulama. Ada ulun ni mulai kalua. Bila datu tu buhan pambuhayaan ngintu rajin. Ni salahnya ulun. Pian mun urang Kalua, daerah Kalua, suah ka Kalua, itu ada datu apa ngarannya? Datu Abi. Di kasana pada wadah kami itu, tuju ka Amuntai, daerah Pugaan, nyubarang sungai itu ada Datu Abi situ. Parak wadah ulun itu Datu Ali. Ada jua bakaramat pian Datu Ali tu. Datu Abi tu jar diandaki buhannya kaya Datu Pamulutan tu datu buhaya jua. Kanapa maka taka situ? Itu salahnya ulun tu. Jadi wan nang tukang jaga tu baparak ulun. Damati ulun baik aku batakun ha. Anu jar ulun, sidin ni Datu Pamulutan ni sejarahnya kayapa? Apakah sidin ni seorang ulama atau urang biasa haja? Damati ulun urang biasa, berarti ada nang gaduh buhaya jua sini. Jar sidin, sidin ni urang ulama besar nih. Tapi artinya sidin ini katuju mamulud bahari. Nah, bajukung sidin mulai daerah Martapura tu, tulak bila nu singgah di situ. Nah, damiti ulun tasalah aku nih. Pikiran aur datu buhaya gawian. Kada tahu maka ternyata baya ulun Talah batakun ngintu hanyar bapikir. Oh, iih. Maka sidin yang manyampaikan contoh jar sidin lah, jar sidin. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari tu Datu Kalampayan tu gelar. Iih, dah mati ulun. Nah, ulun kaganangan jadi kalua tadi Datu Abi. Maka banyak sampai wahini banuan keturunan sidin tu, bila ada penyakit pina ngalih ditambahi penyakit kulit, kenapa bawa ka situ mandii urang, ada nang ampih. Nah, dari apa keturunan sidin itu jadi ulun kaganangan aur Datu Buhaya ngintu ha tarus. Inna min ibadillahi ibadan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna min ibadillahi ibadan." Bahwasanya sebagian daripada hamba-hamba Allah, ibadan, ada beberapa hamba. Yaghabthuhumul anbiya'u wasyuhada'u. Mereka itu sejajar dengan para nabi dan orang-orang nang mati syahid. Mereka itu nabi kada dan mati syahid kada, tapi mereka itu di akhirat kaina di sisi Allah, mereka itu sejajar dengan para nabi di zaman Bani Israel dan orang-orang nang mati syahid. Qila man hum ya Rasulullah la'allana nuhibbuhum. Maka sahabat batakun, "Ya Rasulullah, siapa mereka itu? Supaya kami mencintai lawan mereka." Qala hum qaumun. Maka Rasulullah menjawab, "Hum qaumun," mereka itu satu kaum. "Tahabbu binurillahi min ghairi amwalin wa ansabin." Mereka itu cinta mencintai karena Allah, bukan karena harta, bukan karena keturunan. Hum tahabbu binurillah min ghairi amwalin wa ansabin. Wujuhuhum nurun, muha mereka bercahaya. Wa hum ala manabira min nurin, mereka duduk di atas cahaya. La yakhafuna idza khafan nas, mereka kada takutan pada waktu manusia takutanan. Wa la yahzanuna idza hazinan nas, mereka kada sakit hati pada waktu orang manusia sakit hati. Ini ciri aulia Allah. Sesuai lawan ayat Al-Quran, "Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Al-Quran menjelaskan kayak ini, wali itu cirinya dua. La khaufun alaihim, mereka itu kadada merasa takutan. Hakikatnya nang ditakutani hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kembali, kenapa Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari sasah Belanda maka bukah? Takutan kah? Sabujurnya itu usaha dan ikhtiar. Bukannya wali itu takutan, tapi usaha ikhtiarnya menjauh dahulu. Kaitu dicontohkan lawan kita urang awam. Nah, ini ada kisah. Seorang raja ulama besar, seorang raja menjadi aulia Allah, ampih jadi raja. Ngaran sidin Ibrahim bin Adham. Itu raja adalah salah satu kerajaan bahari di kota Baghdad. Sidin ini, bah, kada gabang-gabang pian, ampih jadi raja. Siapa hakun? Sidin apa ne, rahatan duduk. Nah, di dalam rumah sidin, kan urang sana situ rumah kada kaya kita kaini bahatap, urang sana rata, sutuh bahasa Arabnya, sutuh. Sidin duduk. Kayanya ada urang gerebek-gerebek bajalan di atas rumah sidin di kerajaan dah. Jar sidin, "Oi," jar sidin, "siapa di atas?" Nyahut sakalinya mulai atas, "Aku." Nyahut mulai atas, "Aku," jar. "Apa?" jar sidin, "di atas rumah kota?" "Anu," jar, "aku kehilangan unta." Jar sidin, "Bubujur?" "Ih," jar, "aku kehilangan unta." Kada suah, jar sidin, unta sasat ke atas rumah. Kayanya nyahut mulai atas. Merasa mustahil kayanya. "Ih," jar sidin, "aku mustahil nang kaitu. Kadada," jar sidin, "urang suah sasat, apa, unta sasat ke atas rumah." Nah, ujar nang di atas. Handak kada nang lebih mustahil dari itu? Jar Ibrahim bin Adham, "Apa?" "Ikam ampih jadi raja. Keluar dari kerajaan, jadilah engkau orang sufi. Aku nang membimbing." Jar Ibrahim bin Adham, "Pian siapa?" "Aku Nabi Khidir alaihissalam." "Isuk," wah, ini dasar alim urangnya terdahulu. "Isuk kumpulakan perdana menteri, kumpulakan pejabat-pejabat kerajaan, kumpulakan keluarga. Eh, berataan." "Napa?" jar buhannya. "Aku mulai hari ini ampih jadi raja." "Bubujur?" jar buhannya. "Hei," jar sidin, "ampih." "Handak ke mana?" "Aku," jar sidin, "handak keluar dari kerajaan, berangku ai ke mana ka tulak." Nah, ini Ibrahim bin Adham. Kada gampang-gampang pian. Di Tabalong ni 33 mun kada salah anggota DPR, tahun ni pang ada kan hakun ampih. Kada usah raja, kada usah. Anggota DPR mayu ai. Ada kan hakun ampih. Ini Ibrahim bin Adham ampih. Imbah ampih, pian lah. Nah, sidin menjalani jalan tarekah, dibimbing oleh daripada Nabi Khidir alaihissalam. Suatu ketika, ngaran di Timur Tengah, bila musim dingin, dingin pada kita sini, sidin kedinginan, cari sidin guha, masuk sidin dalam guha, sidin basandar. Apa ucapan sidin? "Ya Allah, dingin." Kaya itu banar, ah. "Ya Allah," jar sidin, "dingin." Basandar sidin dalam guha tu, di batu tu. Rupanya bahasa kita kampung takalap. Takalap tu pas taguring. Baya sidin tabangun, panas kaya basaput. Jar sidin nyamannya, ampih dingin. Bagamat babinjalak, sakalinya naga malilit. Sakali lilitan hibak. Kayapa kira-kira ganal naganya? Tatinggal kapala lagi gin gulu. Kira-kira sidin bahari ganal pada ulun nih. Kaya ulun nih kan anak halus nih, ulun nih anak pabungsunya. Jaka ibarat buah tu kan nang bangking gitu wara. Lalu waktu itu sidin tadiam, baya sidin merasakan ternyata nang malilit sidin adalah naga. Kapalanya pas bahadap wan sidin, maka ganal. Apa garunum sidin? "Ya Allah," jar sidin, "ngini makhlukmu jua," jar sidin. Ah, ni wali lah. "Ni," jar sidin, "makhlukmu jua. Aku kada takutan, cuma galianan, ya Allah." Mandangar kaitu, naga tadi malapas wan lilitannya, lalu manundukkan kapalanya tulak. Ini wali, la khaufun alaihim, kadada takutan. Han, aku jar sidin kada takutan, makhlukmu jua. Nang ditakutani hanya Allah, cuma galianan. Amun kita tulak maunjun, lilit sawa, ya Allah, galianan, mati coba ya. Nang kada wali ini coba ya. Nang kada mati. Nah, itu. Makanya karamat sidin ni pian lah, ampih jadi raja, baju tambalan di awak ni haja ma 40 tambalan baju. Bulik ka Baghdad, raja timbul baju batambal. Duduk sidin jaga kita ni jambatan Bayun. Hanya orang sama duduk sidin. Jahiti baju nang batambal. Jahiti pakai benang. Benangnya mumut, bajunya mumut. Bila ada nang lalu, hen, aja saikong, hapuk liur. Nyaman kah? Nyamannya dahulu jadi raja, di kapala ni mutiara, macam-macam mahkota. Wahini jangankan mutiara, jarum ja batagar. Jahiti saurang ha pulang. Nyaman kah rasa? Sidin takurihing. Dada sidin jawab. Baranai ja sidin, jahiti sidin. Rupanya nang lalu-lalu ni satutumat mahina lawan sidin. Pas sidin manjuhut benang tadi kagancangan. Pas pagat. Imbah pagat tapuk gugur ka sungai. Jarum sidin gugur nang batagar ngitu. Nang maanui tadi cangang maiti. Hen, ja. Talah kada, hidup sakit, jarum batagar gugur. Napa dia? Ni nang apa ni ngarannya, sidin ni takurihing. Ujar sidin, "Ai, iwak nang ada di Sungai Baghdad, kaluar buhanmu, ambilakan jarumku." Nah, iwak kaluaran. Nang paling ganal, ganal jua jarumnya. Kada mungkin nang ganal bawa jarum halus, kada kelihatan. Nang ganal-ganal jarumnya. Ada jaka kita di sini iwak saluang. Kalipik-kalipik di tangah nang ganal, bajarum batagar. Nang lain jarum amas berataan kaluar. Kaluar jarum batagar. Nah, jar sidin, ni jarumku. Mintu lain, jar sidin, jarumku. Ni nang ini nang aku minta ambilakan. Ambil sidin. Nah, lalu jar nang melihat tadi, jaka bisa kita tabuncaling bigi mata. Napa kada nang amas diambil? Ujar sidin, nang ampunku ni jarum batagar. Lain amas ngintu. Buhanmu, jar sidin, iwak berataan, bulikakan berataan ngintu. Nah, iwak tinggalaman. Han, wali. Itu buktinya apa? Nang mahina ni pintar. Berarti sidin kada mahandaki kehidupan dunia. Jaka sidin mahandaki kehidupan dunia, jarum amas tu ambil sidin. Jaka kana aku tahuam pulang. Nang batagar tu iya gitu hadiah. Nah. Makanya kada mau jadi wali. Ha. Itu ciri aulia Allah, la khaufun alaihim. Kadada rasa takutan. Nah, di kampung ni kadang-kadang kisahnya, mun salah sadikit tampar, salah sadikit tampiling. Jagau. Kaya ada dangar urang mati jadi hantu. Bakamih dalam butul sakalinya. Maapa aja bini babawa butul Aqua atau abahmu, gasan bakamih aja. Nah. Kemudian wala hum yahzanun. Aulia Allah tu kada bisa sakit hati. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Datangnya daripada Allah, kembali kepada Allah. Nikmat, ujian itu berataannya datangnya daripada Allah. Semakin kita banyak ujian, semakin daripada tinggi derajat kita di sisi Allah. Semakin ngalih ujian itu, semakin tinggi derajat di sisi Allah. Pian kaya ini, ini contoh aja. Kita sakulah. Bila ulangan SD, kaluarnya ulangan SD jua lo, Kak. Ujian, ujian SD jua. Kada mau ujian SD itu kaluarnya ujian SMA. Kada mau. Pasti ujian SD. Dan apabila urang tu SMP, kaluarnya ujian SD, berarti ngintu SD ja hanyar dinaikakan. Belum SMP lagi. Artinya apa? Kita ini makin tinggi ujiannya. Allah Ta'ala maandaki ujian lawan kita, itu berarti Allah Ta'ala maanggap kita mampu menghadapi ujian itu. Kaya itu, jangan digerunum. Ulun bisa tatamu urang garing. Bilang kepada ulun, ku ni ja alhamdulillah ja bakurang garing dah. Panyakitku ngini guru ai ja. Napa lih maka aku haja kana? Nah, damati ulun. Kahandaknya sakampungan sama inya kana. Kita urang awam ni ya kaya itu lo kali. Bila awak sakit, kahandakan sakit sakampungan. Tapi mun sugih, awak panyugihnya kan kaya itu. Ada sidin, damati ulun, inilah kita. Kita urang awam ini. Nah, kahandakan tu sama berataan, bila sakit, sakit berataan. Sabujurannya, bila Allah Ta'ala maandak lawan kita sesuatu itu, berarti Allah Ta'ala mauji lawan kita, mampukah kadakah? Ujian kita ni kada bajauh-jauh, nang pertama bini, nang kadua anak. Tu ujian tak? Inna amwalakum wa auladakum fitnatun. Bahwasanya anakmu, hartamu itu adalah fitnah, ujian. Makanya mun pian nang bebininya, beisi bini pina macam-macam, anggap ujian. Kaitu kada bangalih-ngalih. Pernah suatu ketika seseorang datang kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar, minta pendapat. Kayapa pendapat pian? Jar Sayyidina Umar, napa? Biniku tu aur pamamaian, rancak aku kana mamai. Kayapa kira-kira? Buang haja kah? Wah, ini urang payu nang batakun. Mun nang kada payu, dua ni batakun kaya itu. Baik maliharan ada. Batakun, jar Sayyidina Umar, aku umpat batakun wan ikam. Inya panyarikan tu, mun ikam makan rajin sadiakannya kah? Sadiakannya. Bajumu pang, tapaskannya kah? Tapasakannya, biar sambil babamai, tatap ai batatapas. Tapasakanmu. Palihara binimu baik-baik. Ha, palihara. Kaitu. Itu udah dinyuruh ampihan. Ini kada kita urang awam ni kadang-kadang, aku ja napa umanya atau mamanya, awak payu masih. Bibinian masih banyak di Pasar Panas nah. Cari ja nang lain pulang. Nah, ngini ngarannya mauyahi urang ngarannya. Sayyidina Umar kadada nyuruh kaitu. Nah, ini kan ujian ngarannya. Baisi anak jua sama. Kita baisi anak. Ulun pandangan kaini sabuting. Tapi mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kadang-kadang kakanak itu sadang kita manjaga, masih bapadah tulak les. Kanya les nang lain dituju. Ditakuni gurunya, "Pak, les kah hari ini?" "Kadada les," jar guru. Oh, sakanya les pertemuan sakalinya. Dua hati yang berbeda. Nah, kan. Kadang-kadang kada tajaga, kenapa anakku ni maka kaini? Jadi ulun satu pandangan kita. Hayam. Kita mun gaduh hayam, ditukarakan seng, papannya papan nang baik, diulahkan kurungan. Masih ha guring di pohon rambutan. Bakal kada hayam tu? Coba pian pikirakan. Hayam haja tu digaduh. Nyamannya diulahkan rumahnya hudah. Ya masih guring di pohon rambutan. Nah, ini ujian artinya lawan kita. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Aulia Allah Ta'ala itu kada bisa sakit hati. Tadilah, kada bisa sakit hati. Apapun nang dihadapi, ini datangnya daripada Allah, kembalikan kepada Allah. Jangan ada menggerunung. Nang kita kada wali ni mah, nang jadi wali, akan ni kada wali pang. Nya kada kisah kaitu. Nah, mencontoh para aulia Allah. Ini contoh, ini contoh. Tolong jangan manggarunung. Sarwana, mudahan jangan ada di Pasar Panas nih kaini. Cuma di Kalua ada. Bisa sama kira-kira. Sarwa. Baya saruan, baca Yasin, batahlilan, doa haul. Wah, urang nyurungi. Sakalinya urang nyurungi gangan sop. Cangang. Maambil ka sinduknya, nah, jar nguir-nguir. Mahitungi dagingnya lima rihit jua sakalinya. Cangang pun kawan, pun situ pang. Sama, pun kawan. Ini lih ja bila baaruhan kaini tarus. Pamalar, jar saikung. Cangang pulang ka sebelah, sama pulang. Kawakah. Nah, kawakah syukur nikmat. Syukur jua urang nyurungi. Jaka jar tuan rumah, makasih lah, tiara nai lagi. Hapuk liur. Syukur jua urang nyurungi, nang disurungi itu sudah ditentukan Allah Ta'ala pada azal, malam anu ikam saruan, melauknya lima buting daging hayam barihit. Berarti ini sudah ketentuan Allah, alhamdulillah, ranai. Suap lagi. Jangan lilih banyu mata, suap. Ini sudah ketentuan Allah. Jangan sadih. Nah, bila mau sadih, jaka tahu kada manti, rayak tulak saruan. Ganal hayamku di rumah. Nah. Kadang-kadang bawa carana binian, bawa carana saruan. Baya bulik buka isi carana. Dua buting cakarnya. Betis hayam wara cakar dua buting. Abah mu, napa jar lagi jaka buang lah ngini. Cakar ngini gasan apa? Karutuk-karutukan ka muha abah mu wara ai. Jaka paraya hambari dada lalu tadangar syukur. Nah. Jadi syukuri nikmat Allah, kita kada sakit hati. Napanya nang ada di hadapan syukuri. Ranai, bapa kaini syukur jua urang barii. Jaka tabulik wadah puang pang. Han. Jadi bila kita kawa basyukur, insya Allah kita kada sakit hati. Ngini mahitung baras dua balik susu dalam carana tadi diatar. Dapatannya dua buting cakar. Haha. Dah mati parai. Jaka pariak beri. Nah, ini masalah lawan kita. Jadi syukuri nikmat Allah Ta'ala nang ada lawan kita. Kita napapun nang ada, jangan sakit hati lawan kita. Jalani hidup kita. Walaupun kita kada aulia Allah, mudah-mudahan kita kawa napanya takumpul lawan aulia Allah. Nah, kaitu tu harapan kita. Demikianlah yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya lawan kita berataan. Dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, segala amal ibadah kita berataan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat kita berataan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin.